Kitabu cha Nyakati Ahiri mvyango na mrongo 25. Jehoyada anamtawaza Joashi. Ela kaiza Mungu afungahe Jehoyada akipata ujasiri. Akika kilaga nao makomanda majeshi ganagana ya Nazaria mwana Jerohamu, Shumaeli mwana Jehohanani, Azaria mwana Obedi, Maasia mwana Adaya, Elisafati mwana Zakiri. Madengereka kaiza insi ya Juda. Maka kunzumanyala we na vito za nyumba za babi za Israeli. Kula kaiza miji yote ya Juda na makiza Jerusalemu. Wamtungana nao wasuki kakilaga na mtawali kaiza nyumba ya Mlungu. Jehoyada akiambira kukala. Zonai, mricheni mwana wa mtawali atawali Herebu wanarisolaga. Zuluzana Daudi. Mdehenda vipi? Ninalombe ala mwangirao kurinda kaiza siku ya Sabato. Mdaziga za makundi mahahu. Kundi mwenga, rinda hali ya humiriangoni. Kundi ringine rinda kalakaiza mvira wa nyumba ya mtawali. Na kundi ringine rinda mvira wa msingi. Atu wangine usimanda kalakaiza umuhala wa nyumba ya Bwana. Msangira mtu mwingine wa nyumbani mwa Bwana. Isiwe ukaloa alombi na wale mario kaiza zamu. Manadi makwangira kukaloa oni aeri. Ela watu wangine osi na matuweyo wa amuri ya Bwana kutangira mmondani. Wala yuma ndazipanga kumdengereka mtawali. Kila mtu na silaha ya mkononi. Mtu yote ndiye ngira mwa nyumbani na alagwe. Kala naye mtawali kila ndiho kwenda. Wala na Juda yosi. Mahenda herari jolagiza mlombi Jehoyada. Kila mwanga wala atuwe. Areho mario kalama na ngira kazi za msuki ya Sabato. Na areho mario kalama na mbola kwenye zamu. Kwani mlombi Jehoyada kagarichire goma kundi gende. Kwenye mlombi Jehoyada aki hapa goma fumo na zonga obomu na tite. Ama komanda majesiga na gana. Mafumo gaga na ngao zizi zakala za mtawali Daudi. Na zere zimanyumbani mwa Mlungu. Aki hapa ngao watu kila mwenga na kila hae. Mkononi kumjengereka mtawali. Hii nacho kijecha kwamba zira sadaka na roho hekalu. Kule zira upande wa kwa mwaka hata upande wa kwa vuri wa roho hekalu. Makumwamboza ya mwana wa mtawali makimuvika taji. Makumpa kopea chokila gane na makumuhenda mtawali. Jehoyada nana makumwagira mafuha na makiluta mmiroma kiamba. Mtawali kwa ni Mlungu. Atalia areo skirazo kululu. Sawa watu mareo kalama na uka malo za kumulika mtawali. Wakwenda kwa watu manyumbani mwa Bwana. Akilola na hawakimwona mtawali. Aza mahena chekibu zote. Omviriani. Maofisa na apiga magunda mahena ya mtawali. Na watu osayo insiwera manaifahirwa na kupiga magunda. Na waimbima kikalama na longo za kaiza ya sherehe. Kwa kupiga viazi au jamaira. Basi alia kitarua nguozi na kupiga kululu akiamba. Uasi. Ndo mlombi Jehoyada akiamboza anze. Wamakomanda majeshi ganagana marao kalama na imiru wago majeshi na akiambira. Mwamboze ninze kahikaiza yoshikari na mtu yote ndiye mtu wa mwalageni na mshu. Kwani mlombi wero waamba msumwalage nyumbani mwa Bwana. Bama kumgira machenda naye hata mviroro wakala kuhumirwa ni farasi. Kungirira nyumbani mwa mtawali. Makimwalaga haa. Ndo Jehoyada akika kilaga nekeza kwa kweye na watu osi. Mtawali kwamba makala yatoa Bwana. Wanyatu wasima chendakari za nyumba ya Baali na makibanda haunga na vijajaji cha kwamba zira sadaka na vizukazi. Makingola gamatani mlombi wa Baali mberezajo vijaji cha kwamba zira sadaka. Kisa mlombi Jehoyada kika wotu mzi wa nyumba ya Bwana kaza mikono ya alombi. Mario kalani alawi ambao Daudi wero waika maisunzu nyumba ya Bwana. Na kumboza sadaka za kuocha kwa Bwana here virijo uroka za sheria ya Musa. Vijore ni mavihende na fahiro na kuimba. Yararisho lagiza Daudi. Hakika arinzika iza yomi rianga wa nyumba ya Bwana. Ili msangira mtuye yosari kalani mkolo kwa ngira yoyosi. Kisa kia halo makomanda majisiga na gana. Abomu, mazumbe au watu na watu osi. Ayo nchi nao. Makitaramuka na ye mtawali kulakaiza nyumba ya Bwana. Makikira na umviri azulu hata nyumbani kwa mtawali makimuzika. Makikira na umviri azulu hata nyumbani kwa mtawali. Makimwika ya mtawali kaiza choki hicha enzi cha kitawali. Baya tosa enzi makifahiro na mzi ukihurira. Ila talia ye akikalaza lagwa na mu.